Kanti ke njengoba sikhonje sikhonza nawe, uzinikele emsebenzini weNkosi ngendlela engummangaliso. Uye ke uThixo azawusinika intliziyo yakhe ngaye utata uMjila. Siyawuma ngenyawo ke bathandeka, sihloniphe uThixo, simdedele umkhonzi kaThixo athulule intliziyo kaThixo ngegama leNkosi. Uthando lukababa lunje Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Kulise utatomfundisi, kulise omamamfundisi, kulise otata bonke, kulise omama bonke, kulise abantu abatsha, kulise noSunday School egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Sekutshiwo nditata uJila waseKhongoka. Ndisindisiwe. Haleluya. Ndiyambulela uThixo osahamba nam. Ndiyambonga kakhulu nangezi ntsuku uThixo osahamba nam, ndiyambulela. Ndiyambulela akuba mhlawumbi ndihlakaniphile okanye ndine-experience okanye ndikleva kunabanye abantu, kodwa ngenxa yenceba, inceba awandenzela yona ingummangaliso ukundisindisa kwelaa khaya ndizalwa kulo. Haleluya. Wandisindisa ke, wandinceda, ngoba uyasindiswa uhlangulwe. Haleluya. Uhlangulwe, sisuswe isiqalekiso. Haleluya. Ngoba uKristu wasithathela kuye. Cela sithathe iiBhayibhile zethu. Andingomntu othatha iinto ezininzi ngaphandle kwelizwi likaThixo. Cela sithathe iiBhayibhile zethu, sityhile kwincwadi yabaseHebheru, kumaHebhere chapter 9. Sizawufunda uverse 11, sifunde uverse 24, sigqibele ngoverse 28. Haleluya. Kodwa eyona vesi sizayifunda kuqala, sizawufunda uverse 11. For thine is thy kingdom and power and glory For thine. Into ethetha ukuthi kukhona umnqophiso womdala. Haleluya. Uhamba njani umnqophiso omdala? Usenjani umnqophiso omtsha? Vodani. Moses kuthiwa makenze umnquba. Haleluya. Unikezwa umnqophiso. Lo mnqophiso uMoses wawunikwayo wawunikwa nawo. Kwathiwa xa ewenza makube khona igazi. Kodwa igazi elalikhona kulo mnqophiso omdala kaMoses yayilelezilwanyana. Haleluya. Kodai. Kodai. Ebawa. Abantu babephila ngemisebenzi. Abantu babengakwazi uzingenela. Babekhonzelwa ngabantu. Kwakubekwe abapristi. Kwakubekwe o-Aroni. Kwakubekwe abantu. Babethi xa bengena kwingcwele kangcwele, bangangeni ngegazi labo, bangene ngegazi lezilwanyana. For thine, for thine is thy kingdom, the power, forever. Ithi iBhayibhile ngokwahluke. Kunendawo ebizwa ngoba yingcwele. Kunendawo eyayibizwa ngoba yingcwele kangcwele. Mamelani, cela sihambe sobabili. Lithi iBhayibhile lam kwakumiswe abaLevi uba babe ngababingeleli. Ibe ngabo abanelungelo lokungena kwingcwele kangcwele. Abanye abantu bengenalo ilungelo lokungena kwingcwele kangcwele. Abantu noma bebefunda uyongena kwingcwele kangcwele, kodwa babengakwazi ngoba kwakumiswe abantu basemhlabeni. Kwakumiswe abantu basemhlabeni. Kwakume icawe sivalile. Kwakume abantu bevalile. Kwakume abapostoli bevalile. Kwakume abefundisi bevalile bengakwazi uzozikhonzela. Bemendaweni kaThixo. Bemendaweni kaSomandla. Kuvaliwe. Kuvaliwe ngomthetho. Kufuneka bangaboni ngapho kuyakwenzeka ntoni. Lihle izulu. Yafika le ndoda yaphezulu, yafika yasusa amalebe yomuba wayo. My Jesus, ibasusa kanjani? Ibasusa kanjani amalebe? Lithi iBhayibhile lami, indlela eyakungcwele kangcwele ayeyasemhlabeni eyasemazulwini yadabula yaphumela enyameni yakhe, wazula ikhusela saziyela. Asuke ikhusela, bafuneka uMoses eseketameni ebejongene noThixo afake isigqubuthelo, ngoba lo mnquba ngumnquba wesigqubuthelo. Iindaba ezilungileyo zazingatyhilekanga. Uyabona, ndifuna ukuxelela, ubuYesu wakho usaphila komnquba, ugqubuthelo, unyiwe, unyiwe. Kodwa le ndoda eyehla ivela ezulwini, egama linguYesu, eyayikhona, ekhoyo, esezama khona, ngoba lithi iBhayibhile, Jesus is the same yesterday, today and forever, yafika yasusa yasusa isigqubuthelo. Asisagithi mntwini, sisiyela ngokwethu. Oh, haleluya! Mamela, abaLevi babethi xa besiya kwingcwele kangcwele yalapha emhlabeni, baye nekhwaya, baye nesilwanyana ekufuneka sidakiwe, baye nesilwanyana sihlatywe, bangene ngegazi laso. Kodwa le ndoda yaphezulu yafika, ithe xa ifika yeza yangena ngegazi lakhe. Abangena ngamagazi lakhe, ungene ngegazi lakhe. Ingakho kusithiwa ngumbingelelo omkhulu, wabingelela ngelakhe igazi. Akazange abingelele ngegazi lomntu, wabingelela elakhe igazi, elakhe igazi. Lithi iBhayibhile lami, wathi nayikhaya ethi eli lamasabatha, enika umphefumulo wakhe, elenga emthini wesihlazo, ethwala isiqalekiso sethu. Awufani kuthandazelwa leyo thumipapa, ufanele usiyeke. Oh, ubona umnyango ovulekile, ukhona umnyango ovulekile, wavulwa nguYesu emnqamlezweni. Mamela, yena uzalwa kwaJuda, bona babengabaLevi, kodwa wafika phakathi. Ukuze ngingene bengubikela omkhulu, kufuneka bengumLevi. Kwatshintsha izinto, kwaguquka izinto, kwatshintsha izinto, yatshintsha imeko. Weza nomnqophiso omtsha, wangena yena emnqophiso, wangena phakathi ethronini, wangena kwingcwele kangcwele yaphezulu ezulwini. Mamela, bamthatha, bamngcwaba. Mamela, inyama yakhe zange ibone ubona. Mamela, igazi lakhe zange lubone ubona. Mamela, noba wayesengcwabeni, impethu zange zahamba emzimbeni wakhe, zange zahamba impethu emzimbeni kaYesu. Lithi iBhayibhile lami, cela ufunye verse 24. Oh Jesus. Kaloku uKrestu le ndawo ingcwele angene kuyo. UKrestu le ndawo ingcwele angene kuyo, ngoba uKrestu yena ungene endaweni engcwele eyayingena ababingeleli. Yayingena ababingeleli. Ewe Yesu. Yayingena abantu, baqale bangcengezele zabo izono, bengena ngamagazi ezilwanyana, kodwa yena wangena ngegazi lakhe, waba yihlake, wahlatywa yena. Lithi iBhayibhile lami, wafika kwisihlalo sokucamagushela sasemazulwini, wafika phethe igazi lakhe. Akafika phethe igazi lezilwanyana, wafika phethe igazi lakhe, wafika phethe igazi lakhe, wafika walibeka. Isihlalo sokucamagushela sasemazulwini ayesasemhlabeni. Igazi likaYesu soze laphela amandla. Igazi likaYesu linamandla. There is healing in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Akhona amandla egazini likaYesu. Uyabona, wasihlambulula, ngoba igazi likaYesu lalifika, lifika likline le-department yengqondo, likukline, ngoba njengoba sibona, usibona sithi kungenxa yegazi, kungenxa yegazi likaYesu. Lelizwi lenkosi wayekhona emandulo, negulisi. Haleluya! Lithulisi wajika waba inyama, athi umhlabeleli wakrazulwa ngenxa yakhe. Wathi xa ekrazulwa, kwapompoza igazi lakhe, wangena emazulwini, wangena kwingwele kangwele ngegazi lakhe, wabasusa ababingeleli, wathi kuphelile ngayo. Wena nje ubingelelo. Amen. Amen. Ongena kubalelwa minyaka. Yo. Ongena kudlula umbingelelo uYesu forever. Amen. Ongathi Ewe kaloku. Amen. Ndifuna siyiqonde le ndaba kaYesu, ngoba abantu bezesitretshini xa kuziwa kwipasika. Yeyi bazalwane, ayisasitretshi lesi. Ukhona indoda eyafa. Amen. Ukhona indoda eyafa ikwela Thixo. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Ukhona indoda eyafa, ukhona indoda eyafa, wahlatywa, waqazulwa. Akazange angene nje mahala, hayi, wangena ngegazi lakhe. Amen. Amen. Wangena ngegazi lakhe, wangena ngegazi lakhe, wangena ngegazi lakhe. Uyabona, lithi iBhayibhile kumnquba omdala noMoses wayelithiza igazi, awuthiza umnquba wonke. Nathi umnqophiso omtsha esikuwo siyalithiza igazi likaYesu, siyabiya ngegazi likaYesu. Lithi iBhayibhile eli gazi lithetha into ezingcono kunamagazi onke akaphalala. Liyathetha igazi likaYesu, liyathetha igazi likaYesu, liyathetha, liyathetha, lithetha into ezingcono kunamagazi onke akaphalala. Amagazi emihlatshelo yamaJuda ohluleka ukususa isono, ohluleka, ohluleka. Uyabona, into endiyithanda ngayo ngegazi likaYesu, uthi noba umdala uyinukunuku, isepha zomhlaba zohlulekile ukunceda, bohlulekile abakhwele, bohlulekile abagqirha, bohlulekile izangoma, bohlulekile izangoma, kodwa Jesus is the answer. Jesus is the answer. Jesus is the answer. Jesus is the answer. Uyimpendulo, uyimpendulo. Impendulo. UYesu. Behlulekile abazali ukuqeqesha abantwana. Yeah, abantwana babulawa zii-drugs. Bahlulekile urhulumente, kodwa kukhona umbingeleli omkhulu ongapheli kubabingeleli bakwaleli, owehle vele ezulwini, owayengulizwi, owayekhona ekuqaleni, okhona, okhona manje. Owiphila, kodwa namhlanje ngizokuxelela, Jesus is the answer. Jesus is the answer. Jesus is the answer. Yena yedwa. Mamela, into eyenza Yesu angabonakali, angafuni uYesu kube khona indoda emayo phakathi kwakho noThixo, ngoba lithi iBhayibhile mnye umlamuli. Amen. Asiqalwa ngamadoda. Hayi. Asiqalwa ngabalamuleli abaninzi. Lithi mnye umlamuleli phakathi. Oh my Oh yes. Phakathi kwabantu noThixo, the man Christ Jesus. Yes. Oh, Yesu. Ingaba xa efika uYesu wafika wabasusa ukuze eme phakathi koThixo nabantu abangcengezele. Sinomlamleli, sinegqwetha elisezulwini elisimeleyo. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Kubonakala igazi, kubonakala igazi, kubonakala igazi entwani kaThixo, ngoba lithi iBhayibhile wangena ngegazi lakhe. Thank you. Igazi likaYesu. Thank you. Amen. Linamandla. Amen. Ezomshumayeza xa engenaso segazi likaYesu, mshumayeza inifake emanzini, inifake iziwasho. Hey. Uthini uYesu? Uthi uYesu, ndingamandla ngokuphila. Uthini uYesu? Inilayitela amakhandlela. Hey. Uthini uYesu? I am the light of the world. Ithini iliso? Uthini uYesu? I am the bread of life. Amen. Oh, vele shumayele bashumayele, ngoba baninzi abashumayelayo kodwa bangakhange bavale egazini, ngoba noma sowushumayela, noma sowushumayela usetyenziswa uThixo, kodwa kufuneka uphithe egazini, phithe kule ndoda egazi, uphithe kwindoda yaphakathi. His name is Jesus. Uphithe kuYesu waseNazaretha, uphithe kwi-King of Kings, uphithe kwi-Lord of Lords, uphithe kwinzalo yowesifazane. Oh yes. Baninzi abangadlulanga. UThixo, uYesu. Hey. Nkosi. Hey. Ngoba bayathetha. Hey. Salvation engenagazi ayiyo. Insindiso ngaphandle kwegazi ayiyo. Insindiso ayiveli kumagazi ebhola. Insindiso ayiveli kumagazi ehafu. Insindiso ayiveli kumagazi amajuba. Kodwa insindiso ivele egazini. Hey. Oh, siphuma. Siphuma emnqamlezweni. Hey. Siphuma emnqamlezweni. Sithethele kubo. Thank you. Oh, hallelujah. Siphuma emnqamlezweni. Siphuma emnqamlezweni. Siphuma emnqamlezweni. Hallelujah. Oh yes. Ingakho athi umhlabeleli. Siphethe izimbe ewe hamba. Bayiphatha kanjani izibhedlela ezingenagazi? Ngoba lithi iBhayibheli lami lwami ungendawo. Amadimoni siwoyisa ngegazi lemvana. Amen. Hey. Yabona mama, yabona tata, bokujikeleza umzi wakho, utshize ngegazi likaYesu. Hey. Utshize ngegazi likaYesu. Hey. Uthi abantwana bakho before baphume baye esikolweni, ubajikeleze, ubabiyele ngegazi likaYesu. Abaninzi abasecaweni, Hey. abaninzi awutshize igazi lombili, utshize igazi likaYesu. Yo. LikaYesu. Ayikho insindiso ngaphandle kwegazi. Akukho ukuxolelwa kwezono ngaphandle kwegazi. Yo. Yabona xa ungenaso isityhilelo segazi likaYesu, Oh yes. insindiso yakho ifana nengongolo ufika umoya. Yo. Yenza kahle, ayikwazi kuma straight ngoba ayinalo igazi. Abayihambayo le ndlela, abamayo kule ndlela, bathi kumkani noba ungasibulala kodwa bengazeka ubikhona inkosi. Ngabanegazi, ngabanegazi, ngabafikelele kuyazini inyaniso, ngabafikelele egazini likaYesu. Mhlawumbi kodwa sindiswa ngoba ungayazi, usindiswa indoda eyachitha igazi layo. Izosinda njani ezinsinje yakho ingenagazi? Izofika njani? Yemadoda, idla iintsimbi zezangoma. Yemadoda, idla iintsimbi zamakhwele. Yemadoda, idla amakhadi. Yemadoda, iyawala. Ngoba yintsimbi edlezinto. Mamela, uba wena wafika, wada wabingelela, wabekela ecaleni. Hey, namhlanje usenamandla. Usenamandla. Usenamandla Yesu. Usenamandla Yesu. Usenamandla Yesu. Igazi likaYesu lise-fresh. Igazi likaYesu lise-fresh. Igazi likaYesu zange libole. Hayi. Amen. Hayi. Njengoba ndimile ndawo liyezisuku yeze namilaka apho ndizohlula khona uba ndiye ndakusa kuye andakusa kuye uzakwenza njani? Uzokwenza njani? Awu. Liyini ithemba lomntu o-introduce ebantwini engaintroducwanga kuYesu? Awu. Ingakho, oh haleluya, noba oPaul sebengekho, noba uPetros sebengekho, usibona simi namhlanje, usibona sishumayela namhlanje bengekho, ngoba bashiya abantu Yesu. Kuye kuphela. Kuye kuphela. Kuye kuphela. Ungalifuni uncedo lwakho ebantwini, kodwa abantu abanalo uncedo. Amen. Yesu. Yes. Yesu. Amen. Yesu. Yesu Eh. waseNazaretha. Yesu waseNazaretha. Mamela. Imfundiso engenalo igazi imidlalo. Ah, yes. Uthi usindisiwe, igazi lingekho. Usathana lazi igazi likaYesu. Awu, uyalazi. Oh yes. Ayazi igazi likaYesu likwingcwele kangcwele yasemazulwini, ngoba uYesu elakhe igazi zange lishiyelele abafileyo, zange lubone uboya. Wenyuka na wangena na kwingcwele kangcwele, wangena na kwingcwele yaphezulu. Iyasindisa, iyasindisa, Iyasindisa. Amen. iyasindisa. Sisindiswa ngegazi lakhe. Iyasindisa. Lithi iBhayibhile lo uYesu akazange angene esonge izandla. Wathi xa efika kuBaba, wathi umsebenzi ndiwugqibile. Wathi uBaba ndiwanise. Wathi uYesu ujonga izandla zakhe. Yay. Oh yes. Zabe zichiza igazi. Wathi xa uphinda ulibonise, wathi uYesu ujonga iphango lakhe. Lichiza igazi. Wathi xa ulibonise, wathi jonga ikhanda lam. Lichiza igazi. Wathi xa ulibonise, wathi jonga iinyawo zam. Zichiza igazi. Wathi ukuthi umhlatshelo okanye umbingelelo ogqibeleleyo uYesu wawenza wawugqiba. Wawugqiba emhlabeni. Wenyukela phezulu ezulwini. Wathi uBawo hlala ngasekunene. Batheni? Lithe iBhayibhile ibandla elisemhlabeni, andithethi ngamagama of mission or Assemblies of God. Ndithetha ngebandla likaKristu. Ibandla. Lithengwe ngegazi likaKristu. Oh. Ela. Uyabona, njengokuhleli kwizinto ezingekho right, funeka wazi uba wena uthengiwe. Oh yes. Ngifuna ube nomthandazo. Othi Nkosi remove. Yes. Ifema. Oh. Yes. Lithi iBhayibhile uPawule kwawumthetho le. Avuleka amehlo wakhe. Lithi iBhayibhile u-Elisha wayehleli nesicaka sakhe. Wabona umzi urhangiwe. Zinqwelo zokufa. Lethi wathi sifile siyafa namhlanje. Uthi u-Elisha indoda endala eyafika eyayiyayibona imvana kaJesu. Eyambona elenga esiphambanweni. Wabona nje Ngoba kukhona ibonayo. Amen. Asisindiswa nje sinento sibonile. Sinento sibonile. Litho mthandazela. Ukiba uthi umthandazela avuleka amehlo esiqala. Sambona uElisha esentabeni ekhangwe inqwelo yokufa kaIsrayeli. Ngamahhashi omlilo. Kodwa ebonwayo. Awususuka usenze usithi sindisiwe. Yabona xa uphuma kule mihla siphila kulo hamba, wonke umuntu usindisiwe. Wonke umuntu usindisiwe. Usindiswe ngelagazi. Sindiswe ngelagazi. Nimsindiswe ngazange kufe uYesu. Wabona. Wabona. Uthi uPaul xa engena athi ndandisendleleni ebheke eDamasko. Hey! Uthi ndambona ekhazimula. Ambona ekhazimula. Ambona ekhazimula. Ambona ekhazimula. Ambona ekhazimula. Uthi uJohane ndandisesithini. Uthi ndambona. Mbona. Mbona. Wabona. Solukusa. Wabona. Wabona. Ingaba noma uthisa igazi likaYesu awuna faith because zamboneka. And lithi iBhayibhile akukho umanelisa uThixo. Ukholo lungekho. Ndandiphi xa wayebetheleka? Ndandiphi xa wayesifa esiphambanweni? Ndandingekho. Kodwa ngakholwa. Ndambamba ngokholwa. Amen. Ndambamba webhola yerabhi. Ibhola yerabhi ibambeze kahle. Ukuze ingakhumuki. Mbamba ngokholwa. Thank you, Jesus. Mbamba ngokholwa. Mbamba ngokholwa. Hamba ngokholo. UYesu. UYesu yedwa. UYesu yedwa. Yes, yes. UYesu yedwa. UYesu yedwa. UYesu yedwa. UYesu yedwa. UYesu yedwa. Wayemadoda asibona. Yesu yedwa. Wayemadoda amakhulu. Wayezikumkani zalo mhlaba. Wayebantu balo mhlaba. Kodwa uYesu waseNazaretha. Yes. Amen. Jesus. Ethi iBhayibhile wafika amaGrike, afika athi thina sifuna ukubona uYesu. Afika kakuhle kumsitho. Ubona Yesu. Wathi sifuna ukubona uYesu. Sifuna ukubona. Hayi. Salusi. Anishumayela abantu ze bandithathe. Anishumayela ithanda labantu. Hayi, sadlula. Amen. Abantu abashumayela bethanda ngabantu. Abantu abanezitrayela. Ngoba babusa imali yenu. Yho. Bangamtyhili uYesu. Ngoba intsindiso yakho xa ungatyhilelelwanga nguYesu ngumdlalo. Ngumdlalo. Oh, Jesu. Makatyhilele. Uthi uhamba nje kube kunesigqubuthelo. Uyahamba lo mzalwane kodwa ugqubuthele. Unesigqubuthelo. Angakhubeka wena nini. Ngoba kayiboni indlela. Uthini uYesu? Xa sisukile isigqubuthelo. Uyasa. Athi I am the way. Kukhanya engqondweni. Athi I am the light of the Esikuye. Esikuye. Xa isiya emnqamlezweni, oh haleluya, akazange aye yedwa. Oh, ndandingekho. Waya nam. Waya nam. Waya nam. Xa ebethelelwa. Sabethelelwa. Kunye nam. Ndandikhoyo, nam ndandikuye. Oh, ndandingekho, kodwa ndandikuye. Ndandikuye. Step number two. Step number three. Step number one. Step number four. Yo! Bani! Siyahamba inyoka! Siyahamba inyoka! Siyahamba inyoka! Bayahamba Tikolosi! Bayahamba Tikolosi! Yo! Thetha ngayo! Bathetha ngento ke umbuso le. Bathetha ngento ke ephila kwethu. Bathetha ngento ephila emhlabeni. Sithetha ngento ehlezi. Basemnyanya kaNkulunkulu. Hallelujah! Indoda engasoze ife abahukunayo umi wena phakathi kodwa hayi. Bayagugile, bayaqala wena phakathi, usawenza umsebenzi nanamhlanje, usawenza umsebenzi nanamhlanje. Yaphila leyo, yaphila leyo. Thank you, Jesus. Hayi, lithi iBhayibhile nezwi elithi elegama lakhe elithi Yesu lezayisuka phezulu kwathiwa lona uzonikeza igama elinguYesu ngoba ezobasindisa abantu bakhe. Number two, lithi iBhayibhile wasinikela. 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 Oh, hallelujah. Wasinikela. Bamthatha. Oh, my goodness. Jesus. Bamfaka engcwabeni asawubefile. Bavala ngethe. Mamela ndibaseke. Bavalela ongadalwanga. Bavalela owayekhona. Bavalela okhona. Bavalela osazama khona. Bavalela ongenobalelwa mnyaka. Bavalela onobukumkani. Obuyingwenaphakade. Bavalela the King of Kings. Bavalela the Lord of Lords. Bavalela uEmmanuel. Bavalela uJoshua. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Lithi izwi lenkosi yomile. 24. Oh Nkosi. Hayi! Hayi! Sisonke sisuke sonke. Ngoba naye wayengenongena. Lithi iBhayibhile lesiXhosa, lithi wafika wabingelela amazulu. Wabingelela amazulu. Mamela, the forces of darkness. Singakubhalela if you don't know ohamba naye. Uba ngubani? Lethe naphezulu. Bathi phezulu. Ngosuku lwesithathu. Yes. Yo. Alisenzi ibali kaYesu. KukaYesu, kokaYesu ngosuku lwesithathu. Ngosuku lwesithathu. Obama. Thulifa. Yokufa. Thulifa. Yokufa. Waphuma engcwabeni. Waphuma esatsho athi ndinguye ndinguye. Waphuma esatsho ethi ndiyinzala yabesifazane. Waphuma esatsho ethi ndiyinkosi yamakhosi. Waphuma esatsho ethi igama lam liyabasindisa abantu. Waphuma esatsho. Asithethe ngoYesu obethelelwayo namhlanje. Asithethe ngoYesu osendleleni. Asishumayele izikeshi. Sadlula kwizikeshi. Oh yes. Lithi iBhayibhile lam. Wavuka esathi ndinguye. Wavuka esathi before Abraham was I am. Amen. Baqalana naye. Ngoba lo Hebreyisi akahlulwa namsathane, akahlulwa nangamadimoni, akahlulwa nasi-forces of darkness. Amen. But for thine is thy kingdom, the power, forever. For thine the power, Wathi avuka, wathi madimoni kuphelile ngaye. Ziyatshintsha izinto. Ziyatshintsha izinto. Ziyatshintsha izinto. Ziyatshintsha izinto. Fika wabingelela. Qala wasusa ukhuselo. Ususa. UMoses babethi xa besehla entabeni bahlele phansi komthetho. Oh, guys. Ewe forever. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Siyabulela kakhulu. Siyabulela. Oh, guys. Kodwa is I think Uthi uYesu, Thank you. I am the same yesterday, today, and forever. Thank you, Lord. Siyabulela Nkosi. Uthi uYesu, Siyabulela Nkosi. obakhe ubukumkani bumi ngonaphakade. Ngonaphakade. Sizawudlula isikumkani ngobukumkani bakho. Uzawudlula lo mhlaba sikuwo. Thank you, Jesus. Sizawudlula izinto zomhlaba. Bathi uYesu. Bathi uYesu. Bathi uYesu. Thank you, Jesus. Umi ngonaphakade. Ngonaphakade. Abasuhlula. Cela sibhala amehlo. Thank you, Jesus. Jonge isandla sethu. Cela uthandaza nawe. Thank Kule you. ndawo uthule. Thank you. Wathi inkosi isigqubuthelo sisandibambile. Yes, Lord. Andikatyhileke zindaba ezimnandi. Yebo, Nkosi. Akatyhileki uYesu. Ithi iBhayibhile masijonge kuyo ibhaku yomgibelelisi okholo lwethu enguYesu. Cela uphakamise isandla sakho ndithandaze nawe egameni likaYesu. Oh, thank you, Jesus. Phakamisa kakhulu mama wam. Siyabulela kakhulu Moya. Phakamisa kakhulu mama wam. Phakamisa kakhulu ngicela ubaleke uzapha ngaphambili. Siyabulela kakhulu. Egameni Ngegama likaJesu.